បាទគោរពជំរាបសួរអ៊ំពូមីងលោកជាលោកតាបាទថ្ងៃនេះខ្ញុំបាទពុតៈឥឡូវកំពុងតែស្ថិតនៅភូមិសុភីបាទឥឡូវកំពុងតែធ្វើដំណើរទៅភូមិបាទតាពេងបាទគេហៅថាម្ដុំផ្ទះតរុនបាទម្ដុំតរុននោះគេហៅភូមិ ភ័យលក្ខខណ្ឌជើងអពុមិញបាទខ្ញុំធ្វើដំណើរពីផ្ទះម្ដាយក្មេករបស់ខ្ញុំទៅបាទដោយសារខ្ញុំថ្ងៃនេះទទួលការពឹងពាក់ពីអ្នកម្ដាយរ៉េតស៊ូននិងលោកកពុករ៉េតដាំបាទតែគាត់បានមើលឃើញនៅខ្សែទៅវីដេអូក្នុងបណ្ដាញសង្គមមួយគាត់បានអនុញ្ញាតទៅដល់បាទបងក្រុមគ្រួសារបងប្រុសសើប សើបអេងហើយនឹងបងស្រីម៉ៅទូចដែលគាត់មានជំងឺខាន់សឺហើយគេហៅថាជំងឺមហារីកអំពូមិញបាទខ្ញុំបានព្រមនាំថាបកាគាត់ឲ្យនឹងអំណោយរបស់គាត់យកទៅជូនទៅដល់ក្រុមគ្រួសារបងប្រុសបងស្រីដែលកំពុងតែជួបទុក្ខហើយដល់ថ្ងៃនេះគឺខ្ញុំបាទឈៀងចូលលេងផ្ទះម្ដាយក្មេករបស់ខ្ញុំហើយជូនឆែកជូនម៉ាក់ឆែកជូនឆែកទៅលេងយាយ ឯងបន្ទាប់មកក៏ឈៀងមកទៅរកគ្រូទៅរកផ្ទះតារុនបាទតារុនដែលខ្ញុំថតនៅតាមផ្លូវអំពូមិញគេឲ្យម្ដងមកផ្ទះគាត់នៅម្ដុំភ័យស្លឹកខាងជើងអំពូមិញបាទអញ្ចឹងខ្ញុំធ្វើដំណើរទៅរកផ្ទះគាត់ដើម្បីយកថាបកាបាទអ្នកមីងប្រេនដាបាទតែគាត់រស់នៅសហរដ្ឋអាមេរិក កាលនៅវីដេអូមុននោះគឺខ្ញុំដកថាបកាអ្នកមីងប្រេនដាចំនួន50ដុល្លារជូនគាត់បាទតែដឡាយដល់អ្នកមីងវាថាមួយតាក់យកទៅជូនគាត់50ដុល្លារទៀតដើម្បីឲ្យគាត់ធ្វើជាដើមទុនប្រកបមុខរបររកស៊ីរបស់គាត់បាទអញ្ចឹងសូមក្រុមអញ្ជើញអំពូមីងលោកយលតាបាទទៅតាមដានទស្សនាការស៊ូនោមពីជីវប្រវត្តិរឿងរ៉ាវសុខទុក្ខគាត់បន្ថែមជាមួយខ្ញុំទាំងអស់គ្នាបាទ ដែលគាត់រស់នៅភូមិព្រៃស្លឹកឃុំព្រៃស្លឹកស្រុកត្រៀងខេត្តតាកែវបាទអញ្ចឹងសូមគោរពអញ្ជើញអំពូមីងលោកយលតាទាំងអស់គ្នាបាទទៅតាមដានទស្សនាជាមួយខ្ញុំទាំងអស់គ្នាបាទអំពូមីងលោកយលតាឥឡូវខ្ញុំបានធ្វើដំណើរមកដល់ផ្ទះបាទតារុនហើយបាទនេះជាផ្ទះរបស់គាត់ហើយនឹងគ្រូសាស្ត្ររបស់គាត់ហើយខាងនោះគឺកន្លែងឯកជ័យរបស់គាត់អំពូមីងឥឡូវគាត់កំពុងតែ គូសាមកគាត់នឹងកំពុងរៀបចំបាទរៀបចំផ្ទះចំបែងដូចជារបស់ផ្ទះរបស់អីចឹងណាអំពូមីងបាទអញ្ចឹងអំពូមីងលោកយេលតាទាំងអស់គ្នាបាទទៅចុះស៊ូនាំពីជីវប្រវត្តិរឿងរ៉ាវជាមួយខ្ញុំបាទទាំងអស់គ្នាបាទអំពូមីងលោកយេលតាឥឡូវខ្ញុំបានមកដល់ផ្ទះបាទលោកពូសរុនហៅតារុនហើយបាទឥឡូវអំពូមីងលោកយេលតាឥឡូវទៅស៊ូនាំពីជីវប្រវត្តិរឿងរ៉ាវសុខទុក្ខជាមួយខ្ញុំបាទទាំងអស់គ្នា បាទសុខទុក្ខគាត់យ៉ាងណាហើយថ្ងៃនេះគាត់ទៅណាទេអញ្ចឹងពូមានសួរពូបាទបាទអញ្ចឹងពូមានសួរពូបាទមីងផងបាទមីងសួរបាទបាទអញ្ចឹងពូសុខសប្បាយមកយ៉ាងនេះពូពូមិនដែរຕົកដូចក្មួយបាទ រោគនឹងវាធ្វើຕົកហើយមិនលឺសូរផើរហូតទេកាពះហ្នឹងកាពះពូវៀនកាពះពូវៀនតែណាស់ឆ្នាំមួយច្បងឆ្នាំតែឆ្នាំមួយទៅឆ្នាំតែណាស់ហ្នឹងមកបើស្រាប់ឆ្នាំហើយដូចប៉ាមស៊ីហ្នឹងនេះប៉ាមស៊ីលក់ឆ្នាំហ្នឹងបានតិចទួយមកអស់ហ្នឹងឆ្នាំដល់កអំពុមិញមកមកច្បងចាំពុកពេញទួយអីគាត់មិនឈើអញ្ចឹងហើយមីងឈឺដែរពុកក្បាលគាត់ពុកក្បាលគាត់ ដែលកំពុងតែខ្ញុំស្លាប់មកដែលធ្វើឲ្យកើតអញ្ចឹងណាអូទីណាឆ្ងាយកើតគេបន្តិចស្ដាំលឿនណាដឹងជីជីរៀងថ្លងរៀងឡើងទៅខ្ញុំទៅឈឺទៀតទៅឈឺត្រង់តែកាត់ប្រលក់ទឹកក្បាលហ្នឹងហើយឲ្យពេកគេមកយើងកាត់ច្រើនពេកដីស្លាប់ហ្នឹងណាមិនខុសពូក្បាលបាទអញ្ចឹងប្តីមីងស្លាប់ភាសាអីគេពីមុនពេលគ្នាខ្ញុំទៅធ្វើតបអីភ្នំវល់ហ្នឹង ខ្ញុំបាន50ចាស់ឆ្លាក់ឆ្នាំ90បាទហើយតមកបានមកស្គាល់មួយតហូនចាំខ្ញុំបាន5-10ឆ្នាំហ្នឹងចាំ10ឆ្នាំហ្នឹងបាទបាទអញ្ចឹងមីងឈ្មោះអីដែរមីងខ្ញុំច័ន្ទផុនមីងច័ន្ទផុនអាយុប៉ុន្មានហើយអាយុ52ឆ្នាំ52ឆ្នាំហើយណាបាទ
chẳng mình miền con chào mà nè chào mùi khu xa mùi miền con đây thì mùi miền con mùi đây ta lâu cái rô thêm pinh cái đực nè mày mèo lùi theo cả phòng mày chẳng chà ta pinh đẹp đây phòng nó gọi ngay miền anh phòng nè bán con mùi con xây dục hoạt năng á bán con mùi đọc hẻm chứ nằm á chẳng hay đọc hẻm nam còn ta thương ấy chẳng chà nó hiện đại tìm bấy ồ ta là phù tha lùi cho công xông tha ấy nó chọc năng á và đau đó hết chạy bay ra con ông vò lực đại phèm mày âu xông riêng để chọc ra tay mày âu quyết sử mặt tập hiếp á ba đang tăng viên ban thờ man rồi ban là cô viên ban thờ man bà rồi khi này thì nó chọt đó cha bà kia con hỏi ngày đó mà ngày bị bệnh chờ thì khi này hiện cùi này đây nó hiện cùi hiện mỏng à tất của mình khúc ngày ấy của mình đang bay ông về đang bên ấy đón ban con trên sài gòn tem mà ngày bay phu anh á ngày đang hôn bò sò ấy mình tao con cho nên hạ tìm bảy ở thì tìm bảy hai ăn cho điện cu điện cu hay ăn cho mơn hai ngày có điện cu ấy bà điện cu chụp bằng lấy điện ấy điện không mai điện bà chắc là cu ai chuẩn bị ban thế ta phun đi cái hạt phun ấy đâu lại nên to món á cái hạt phèn ấy phèn phun phèn hê ta ơ nơi phèn hê mà phèn hê đâu khum phải sắc nữa khum phải sắc đất bàn tàu mà bay cái hạt phèn bà nó cái hạt phèn hê ở đây dương trong vậy than đâu lại dương nơi món phiền hia nó và phiền hia khum phải sắp sắp trang khai đặc cao người ta bỏ rúm cái hạp khum phải sắp tay ta phải sắp càng trơn nữa và người ta đã ti tăng đại dương cho ba lót đại kê từng nhằm người dùng thì hào nó cứ phiền hia nó và chẳng khơi tháp cu ngày nay ở từ được hẹt chai อันนี้ตังอันนี้อันนี้อันนี้คลีนไปอันนี้บอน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 บอ
chụp nó sẽ có đầy sọc đầy dòng ràng ca nghe đầy dòng ràng rồi thì miễn màn một tiếp nâng ngay đôi chờ ngày ní cứ môi mà ông xa thiên nó đời xa nẹ mình bà là nhập đọa thả bạc ca con nó cứ chùm đôn hà xa bà lá nốt và thả lâu phân nhóm mà ông chương kia đâm bây ở tè lục phu đâm bây dọc chùm đôn hà xa bà lá thích ở cục mà rồi đâm bây ơi lục phu đọc xe chi phép đôi tha lục phu bố chồng bà có một đồ bò ở miền đàm tôn trao nữa bà tình thân nam khlạc thơ đàm khlạc bà hay bà hay đào bây trao nào ổn đào buôn đọc mơn thèm đọc mơn ông dân bà bây buôn mơn gọi con riêng bà hay cho mình nâu nâu tê hiệp chom tê chăng tâu nâu tê hiệp chom tê bà đây bà mòi chui hiệp chom chăng tâu nâu tê nâu tê bà chạy đai sáng ai phù dân sẽ đạp ạ bàn bà dơ bà còn chơi chị ảnh thlong ấy bà thấu thằng ai bà mới khắc đau còn tà tu đi như của đói còn khổ chết chết tức chứ tức đã nói chuyện chỉ lúc của sáng đê chụp sáng đê bà giam bốc mà còn nâng à nâng thật đang được chú ngư bênh những ác chân ta thơ ấy ác cả đôi nịch nè cả là thường hàm quạt đọa bàn xuống bà phu thì hơi hát rồi ọ cầm lăng hôm sách mình bàn hôm bà lẽ mình bàn bàn bà bó bóng bà lấy thuốc bây ta bóng ôn hơi khởi đặt ôi sách mà hôm ấy hôm cô phu hôm bạc ca là hôm bàn ấy dạ hôm bàn ta bà bó rồi thầy nghiệt ấy bó thầy nghiệt ấy bàn ở đôi tình thường nhất tầm ba là tên tầm ba là tên bạn bè không bài rừng bạn thế tại thời bài rừng vô mày đã bò bò tục là hô chọc cho này cặp bè nó mới chết tầm mày vì muốn bố mẹ phải là chư dương chọc ở nơi ai xây ban bài ở nơi khác chư dù dù tốn việc trôn mà bị nhẹ mỏ nhẹ cái đau hay tại tí ưa phơ khlang khlang mỏ ba đây cái đá chú bây nhẹ là bộ viên vô nó nhẹ khlang mỏ ba cái thà anh đi phê anh dương mẹ phê tìm anh mới dương mình đại mẹ lôi chô phê tìm anh mới gần nâng lơ lơ nâng rai ra prap tau tha jeung lek kana pu vien jeung a tron pu vien hai a lek pu vien thngon thngo lek ka pek thngon thngo ba chung pu rang ai pu bok phlak thang khaet khoeng bok phlak chheu phlak prei ai hop ai jeung ni muay nam pet ai ko bok phlak kua jeung hop le lom chran pek bat da vea chheu leh dam ha pu leh dam hai lou nang ba bek pino min no min man chop ban dei ban pun chok ke roy chok ke roy chok roy ko dau mong hai da pet tha កំរងនោមទៀតហើយបាទខ្ញុំមិនថាកណ្ដាលអត់មានពេទ្យឆ្លោះថតឲ្យមើលកាន់ថាយើងគ្មានលុយយ៉ាងពេទ្យនៅលើលើយើងក៏គេយើវិញបាទកំរងនោមទៀតធ្វើទុកគ្មានកម្លាំងណាណាបាទមានកម្លាំងមានកំហែងនេះមួយសំបីគេថានោមហ្នឹងណានោមអត់ពុះពីកែងដូចឆៃឆៃអញ្ចឹងបាទថាមានកម្លាំងមានហែងយើងត្រឹងដល់ទៅនោះ
hay vừa mộc bẻ đông vừa lơ chiêm vừa lơ chừng lép tầng ở tầng lơ chiêm tầng năm bẻ đông năm phớt năm hay tầng ở rùa mập xóm đã năng hay lép cục mộc mỏng ba đặc biệt phớt tụ nó lép nó bờ còn tí ở năng lép ở đi quỳnh lép năm phớt ban tóc bạc qua gặp bè đó gặp bè đó đòn hơi man chú đây cả hơi đang đòn ở suốt ban màu lép năm gặp bè quỳnh du cho tôi tụ năng bạc đó không bạn lên nằm bên đông nằm hơn đang nằm hơn nó bị phạt mười cặp tiền thì bảy tháng trong vụ vụ à trong vụ bạn là côn giấy tao nào là côn giấy ắt có bao tiền tiền tàu tiền tiền ngày tết tàu tiền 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 cô cua tiền ắt có về xa xa chẳng chẳng mặt nghề không chọn riêng này chọn riêng bao mà chọn riêng chọn riêng đầm bay là cột cọt tới lỗ thùng lan tới cọt ai chui phụng đại bàn khác với nhau u chẳng dây phèn môi tha ta con nó chụp điện tàu âu lo lo lên rồi âu đùa âu đê cái hài về con là lê thế bắt cho bạn con âu cử bốn giờ tức này u lên con liền thả chui con đang nạt được phi chân bốn u đang có tình dây được khinh u đang có trừng to su ngồi chai nó đã rớt mình khai thác mà yên đây đã rớt rớt tinh người tinh được khơi tiệc con bắt chân sắm âu điện mà múc bà tức phân hết là ai mà bà tao bắn bán được hai người lại của nó bắt chơi tụt bán đang thường mà nó hiện có hiện cố không mà ngay ở mà nó ở bộ không thằng điên cố thằng điên rất mà ngay ở mà mơn cốt ở quy đà la cả là nữa ba mà mơn ba bà năng mà hộp thật hộp ngày dùng dùng mà ngày nắng dân tha mà hiện mà hộp chóng cứ ôm mà mờn á bà phụ rơ ra ngày ăn ban mà mờn chú nấy ban mà mờn cũng được tốn qua áo qua mai bà chân viên ca được kẹt kê tam hộp tam tôm tam bổ chân viên tê và to chân tôm ban son luôn đó bà nhà chú cho phụ đa cho thấy miền tập rồi chú đang thấy gần ơi buôn phèm con mờn nhưng mà lười liên tục ban nó ngày có tỏ về trong đưa tàu tay anh thì miên cái đặt tại chân đi con bay con phèm con ấy trong giúp ban để tỏ tại tỏ trong xóm này này đặt hiện đây con cọt riêng là chóp đó mà lô thùng lan cọt ai chui ở ngoài ban khá hỏi phù hay mình ban bên chẳng hết nè xa kia mới khơi tha khát khom riêng sốt hay có hình bậc cao ấy không? Điền bậc cao, điền dương điền bậc cao mình ta dương dương uất uất mặt dương ấy nè. Bà điền cao ôm từ số khổ đại điền mỗi bia. Bà cái thằng con với ai chung ai chung sọc kê ha. Chỉ sọc kê điền bậc cao rồi. Bà chỉ sọc kê điền ban ta làm việc nạt tì và mũi tìm bơi tìm bấy cứ phu su bằng hồ khổ. Bà điền xét khổ điền phu. Bà chuột cọt ở đây con vậy chẳng chẳng ở cọt riêng bậc cao ở cọt riêng tơ mà chụp nghe đây đôi ta dừng anh ấy đôi giờ tập chân ở phố mình ái á vũ đôi ta dừng sọc chân ọt luôn anh dừng ở cọt riêng ở ban cho ở ban khung khung kê tới cái lỗ cọt thùng láng cọt ở nhà cọt lò tới cọt ban chui ở phố mình ái ban kia thấy cái lỗ cọt miền mà được hiệp ấy thơ ca ban lòi tới dừng có thu tam côn này chẳng á và anh ấy dùng lực tập chân ở phố ấy chụp đôi cọt hiện ban khung phố đời sai đời xa dương ở phục mà đái dương miền là hà tha miền phiệp làm bạ hơi hay bờ sân là con ở miền chùm ni nhà miền chùm này nó không khốn hay khnề say phong chân đò thùng lăng khnề bạ nó không ngần ngại cột bọc nghĩa từ cái hà tha tầm no to rồi cro được dương chẳng á phú xong mà to nó được tha khnề ở chùm này chẳng miền là ca nghe mũi làm bon cái hà tha ở miền tham ná sọc dương phía trên cất thôi ca rung chặt chân khi này tái dương mình bật can ca nghe đi ôi thầy dương chết dương ai thôi ca lơ ghê mình tỉnh tu chẳng cái này ca nghe rung chắc thùng khán có cây trong ban nhẹ chơi đây hay nhẹ chết tôi dương ai phải khai trở những cái đây ai bờ sân thì dương ngặt chết dương ban phải khai tam đầm nặng dương chẳng cái này cũ mình đây bờ dương chơi tới dương ai miền đời thay chơi ông lê chơi chân chơi và răng chơi thay chơi cái rễ chơi chân lên chứ kê miền phải khai trơn chiên cà mạc co đại cọt ấp sâu miền chùm này tràn chiên cà mạc co đại cọt từ nặng tội chẳng hết nè bà đại cọt ông phù minh lục giờ ta đại ông phù minh hay cà mạc co cà mạc ca đi ông phù minh bom pháo nương đại cọt phơ ca nó
đó xa có đặt miền chùm này chùm điên được khu xa nhóm có quạt phơi ca cam mà co kế đây khu xa nhóm nâng có chụp hình lại thì bay thì bốn nâng đang khu xa có phục một ai có cao phục mây bằng nhóm có đặt miền là tập hiệp ở hiến tê con còn phần phần bấy nè anh chẳng chẳng con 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 sẽ là lẹ bong là ca sắc xa cũng có thấy sẽ là có trong riêng đi kia mà ta thường chẳng mấy bảo là tập hiệp riêng là bàn cùng của bà chẳng hay riêng ban tầm ta chê à so chê an chê ấy nâng tình tụi nâng có bàn chụp hay có tập ca nó rộng chạy khả năng làm bây đó sẽ chỉ phép nha thả bà ca ở phục mặt đai mà quên chẳng hết nè bà chẳng hay bạn nhóm trẻ lực thực chất ơi phụ được chỉ phụ mình hay bóng phụ nhưng từng o bà ở côn khom khom riêng làm bây là con tổng mục của ấy có chỉ tổng phiền xin ông được xây bà ở phì phụ ở phì bóng phụ nè cái chết đang rưu mưu của nhóm ấy chẳng tớ có chấm non khói có chết đang tớ có ai còn to bên phơ chỉ ai xem xe nhân ca nghe ấy ông ca phơ chỉ lý ấy bụi thả bán xem xe chẳng tớ hay bảo sang có ớt chạy chùm này chùm niếng tì mũi có nâu sọc thái bọn mình ca ngay thơ mình là thơ chùm ca hay bọn mình chùm ca thơ thật ở ớt tiệt thôi nhé bà hay bảo dân mình ca ngay rôm chạy thơ vì em còn khá mình ta crom crom đòi đà dân ru đòi tiền đồng bạc khá chẳng hết á ru vì ớt thơ chùm bố chùm bài thế khả nào mà ru kê cả khả nào dân chỉ phép dân có mình miền từ mục đài hay bà mà hay mình mơ nghe ôm phu mình bong ôn cam mà co rồi đi bom phôn dương để cọt phơi ca thế nè khá có cọt thu thế đây cọt phơi ca bà cọt xong cọt bẹ bao cọt chè chài á cọt chài vi được tham việc hai cọt ban pi bảy rồi chân từ ai phải đấy pi bảy rồi buôn pram rồi chẳng việc hai phải đấy chài việc hai phải phun cọt tục nè khá cọt mình phải đấy phun cọt ai thu hay bảo sân cho con cháu bom phôn là cọt nơi lưu nó cọt cục cùng phục mà đai đây hay phục mà đai cọt khá cọt thì việc ông can tình tôi rất là bay ở bên sol đây chẳng hết á bà đang dừng tạm chạy đây nhá mấy phú bà vụ ấy đang dừng chụp tràn bà bà vụ ấy là xa cái mơ dừng đây ông ca mua cái phớ cái sạch sạch xa dừng đó mua được cái ao xây mua được cái ao prạ dừng xây đứng ta dừng được phớ ấy ta dừng nguyên chụp nô son cái cron ót chẳng cái ao dừng thì cái bàn nào muối kê sẽ ta kê mơ pi trọc sầm bát bò dương mơ pi sàn phiệp bò dương mơ pi ta dương ai rộp chùm nô nâng ban đọc xe ấy nó bằng kê ọt chẳng hạn bà nâng sẽ tha ban mù chùm nôn tại sẽ tha ban mù chùm nôn tiết kê khóa lại kê đăng tải ọt cháy kê khơi trọc sầm bát bò dương phê là dương bằng ọt cáp kê rụp ọt ọt linh ngon nâng nâng phía chân phải nhóm ăn ban chụp đây chúng ta chụp chỉ chân bà người ta ở đây nhóm lực thực chất được phù chân ơi mùi sấy gọt riêng tới bàn chọc cùng cùng kê tới bà ơi gọt bà đôi xa mùi miền bọt sao mùi vì muốn mùi gọt phú bán đắng ấy cổ xa mùi gọt mình miền nhẹ thu thi ấy đây hay con cháu có riêng xét nhẹ riêng tại phụ nhóm cho chật riêng cho chật ấy người ta khả năng hiến là sao chết có bình chốc nơi thân nạ ti đập bì bà lòng chọc ấy ai mai ở phục mà đai bằng nhóm con cháu gọt trơn chân tấu hay cục cùng bon nhóm chân tấu hay bon ôn chân trơn có nhóm xong lại chất có chụp đây tay nhóm sẽ đại ca sắc xa được nè tay là quay đại nhóm đại riêng riêng tam bọn online được luôn này và riêng online cho nên cả cho non phụ nhóm đại cái hạ thà sừng cung so so mình đi chênh chênh được bố á phụ nhóm tay để ngồi chẳng á và chẳng bàn chê hẹn riêng tam nâng khá cùng ấy nâng lùng ngất cùng ngung được khi nâng phú ơi và chẳng ở đây thấy phú ngay đi cứ nhóm gần là màu chỉ lực tỷ pi màu tam rộp tè lục pu bà nó cùng pèn hia chẳng đâu nó bà tụ ca bằng pèn pi nè mình prenda bà đã có luôn nở ra rồi làm rich bà đã có bàn mờ được sai được video tì mùi nu bà hay bà nhóm bàn đọt tháp ca nó bọc cốt chùm nụn hà sấp và nó cốt đôi nhóm mình vô màu hà sấp tiền bà chun lục pu bà anh nhá có rộp chùm điệp su ôm phu mình mà xa tiệt bà mình to pi nhóm bàn bà su pi chi bà bò vót rừng rào bà lộc phù sở rôn bà hay nhầm dần khe khắc khắc mấy mấy nhí bà ông phụ mình hay là khuyên tha con sấy bò cọt bàn mọc đò bì rin mò bì rin cuốc mới mò bì rin cuốc ô chăng ấy hay được xa ông phụ mình được xa nhầm tròn khơi mùi sấy bà hay rồi mùi sấy chắc hàng nô cọt thật đặc lên được xa cọt bì rin mùi kia bà cọt score lại nhìn tiền cũ bà hay còn là toàn chọn màu thì nó so mà màu thì các vui vì màu thì nó bà ở đây chứ hay đó để xa ung phu minh còn tu sơn ta tôi còn trong score và còn trong còn
con nó bỏ lục phu nữa trong nhìn số đây là con tay tay xong một bò phục bỏ con nó chọn ở bàn điên đó đó chọn nó thôi nữa hay mở phu su mua cho mọi con sọ kia hay dụ màn hơi đập buồn nó đập vào muối đập buồn hay nãy tìm màn nó ngày tìm bay mở mua miên chăn tẹo vây mà phu su tịch miền chăn tẹo vây đã mua lục trồng công lưu mua trồng pea sông phục trong hiện đó chọc mua trong miền ở miền bồng non ở vây đã nhà cột trong hiện đó một cái đồng bơi ban lôi mai chui nồng đồng khô xa ba mạng nhau ơi quật thu thiệt trong cả thà đôi nhom ca nhom cất chứ ngon phụ mình từ xa mùi sấy không ai nhom non khỏi lỡ co cọt miên chăn tẹo muối trong che trong đăng nơi ở vậy đã cọt đại chắc chắc bị môn đòi cọt ở ở đại cất đâu được không ai nhom non khỏi không ai nhom non khỏi cọt trong ri nơi bậc cai trong che để sấy đừng công oi của vã đôi giờ ở phục mà đa dương ca nhom non cọt chắc chắc đã cọt hiện số đặt bàn chờ che hiện số đặt bàn miên chúng niên như chẳng tới cọt của ba cha chúng non là phục mà đai nhóm co của ba chúng non là phục phu co của ba chẳng cái nào ông phụ mình hay là chẳng tới được men men chúng non khỏi được được cọt miên nhẹ khác cọt mùi mùi khác ôn khác của cọt miên ca vô đâm pika rin sốt ba trong rin sốt được cọt bàn dễ chẳng ba cọt trong rin ở bậc cai rin để chơi đâm bay ấy đâm bay thùng láng cọt được hai cọt trong phơi pet trong phơi kru chẳng còn ai đọc giải chi tiết ở trong phục mà ai còn bàn thu thia đôi kê đôi ai này bà được xa lúc bà giờ bón lục phú khẩn là chia bà khẩn là còn đau được cặp bông xoam bà thạp ca ban phân bảy con hay ở không mùi sấy không một ngày chút này ở đó tay một mơ nụ bà riêng cu riêng sốt bằng thêm bà không một ngày phi là cả lạc bà mà nâng mình mơ lực mà dương ông của mình hay để xa còn mơ khơi con sông bò bảy mươi hai quạt sân ọt cái hào ta bè bình mọt một đoạn một cọ sông chất ọt luôn anh bà phi nè bà con bà quạt đầm bay ở con riêng bầm pinh bầm non bà bầm pinh sẽ cây sóc bà con đầm bay ở con ban rốt cái hào ta miền trung này bị chia nó không luôn tới thôn láng có cọt ai song con đồ bò ở bộ mà đài ban vinh khắc đài bà được xa cọt chia con say phong bà chẳng ông phụ mình thằng ngày đi coi nhưng mình về ngày chờ nay bà xa bà mình lục phu của bạn chú mà nên mình prenda đại to hơi bà cọt bàn kho mà bệnh mình đi bà hay cọt bàn su sụp tục bị bệnh hà nơi chủng ngư đồ bò hờ lục phu hay cọt nâng tinh năm cọp pe của viên nhà lục phu bàn xa khá là vui đấy bà phụ bàn chụp mùi quá đó mấy nhé bà chẳng là thà bà ca thằng ngày đi cứ chúng luôn $50 cọt ôp thom tập pu và thay ba hay ha sập lá miền của tôi miền tỉnh tôi chẳng áp úp ba chẳng có nhom chuôn lục pu một pay mơn và tới khi tha $50 của tôi nhưng mà tết đấy ba này cũng đấy xong tập tu vô hay tạp cá ní ở mùi sấy từ hiến sâu tới đầm bay cục công chi kêu kêu xa hay bà sân chỉ miền ôm phu minh lục kia lục ta ba sập rồi chuôn từng o ba tay ta nơi đất sâu tới đó nẹt sọt nẹt ba nè đã cọt miền tục ông phụ mình lục giờ ta ai ôp thom tam nhung cái đây tam bong pro mai cô cái đây ba tam phụ vua ba bong sầm bạch chôn cái đây ba hay lấy telephone nhung đang đặt đặt lên ở nơi ekrong cái chợ tv ông phụ mình như mua cái telephone ba chẳng ông phụ mình lục giờ ta ba hay vào sân chỉ miền ca là đặt số đó cùng cru sa hay mua mua sấy cọt trong nhìn chóp là sa cọt tập thả bạc ca hay cọt lục phu cọt miền thả bạc ca cùng chi kia pro ngay đây cả nam ban ruộng tây tư ban ao tây chân tư bà làm bài con có tự nhiên chân lục phu miền ấy bị chun po rồi đó là mình plan đã được chi mà chặt chum nuôi từng ói lục phu mà chặt xong ở lúc miền tài sắp phát triệt ở miền rô xì miền bàn ở nhóm miền ở vầy kia tế miền tập bản năng tài được nhóm xong ở chung nụ này mà chắc
hơi lâu cũng chắc để miền con thuyền ở bàn chuối trong này tôi mấy bàn chuối đã câu nhóm ăn đã liên kết cho phong phố cắt bật chương bài một cùng nhóm ở nhóm chuối cắt đã hơi cho cách nhóm mình đã tiếp xa hay còn bỏ bếp bàn nhóm sức chất phẩm đã rơi chai đã rơi đã ấy đã tình cái tình bàn nhạc kết nhận đá mình lưới cả lâu bỏ phổn hỏi mong bàn lưới bàn cả tượng đá mình đã rơi của đá chân sông lộng chạy hai khu giới phụ trong màn riêng chọc hoa máu và trong mình hãy rồi bài bàn ở dưới riêng thực tế và chân sông lộng chạy nó xây bệnh là lộ chùi và lúc nhóm này phụ trong phá lộ trong hoa máu là bài bàn chân dưới thực tế và chân linh viên hay chung po đó chạy chân núi chạy chân sông chung po ơi chạy chân lộn để chùi ập thăm ôi cô thì ông ban thêm chọc là xong ôi chụp nụ đầy sọc đầy chẳng ra hơn rốt thì miền ban bà ông cũng xong xong cả lớp xong mỗi miền này chung vô đó ông cũng mình chung vô ông cũng mình đã chua nhôm ở ban đến sổ xong ôi hồ sinh miền ban thật ao tin là chúng ta ôi hư ô ô hay sự bảo tập hiệp lo chậm phơi chẳng ai thương nào là sự bảo tập hiệp bà xa thuộc xa thuộc bà chân nhiều bà tôi ta có xong thèm nó ô côn thật đó trong cửa xa để mình bền ta và đã có nợ ai ni sớm một lúc và đã có mình thực chất mê ta cả đàn na à sô ta đó mà nẹ tì to nẹ làm ba dạ dạp ba tay tay chui ô bà thông ba thạp ca rồi bọc có đợt thay thay ba đã chui ba chỉ đàm tuân rộp gì cả đây ba đàm tuân ba bà có một đồng bò cả đây ba đôi chỉ bóng xảy cung tôn ba có chui chân cửa xa mình thầm mình đã có trong riêng sốt ba hay những bà tụ tập xong đầm nang ở trong cung sa lộc ôm và một say nhẹ mình chẳng ót ba ót côn tơ đo nhẹ mình nhẹ xong buông xuống tề và đa chín năm chắc là châu chín năm thay đi châu bay bay thái sa trong cung sa nhẹ mình chẳng ót kia và hơi cọt sọc rồi bay ba bọc cọp cành càng nghe vậy chụp chơi ba thơm nát thì chết thì ngay chụp tay sạch đây sọc sạch đây sờ bay chụp tay liệp chụp tay chơi sờ đây sút đây sọc phèm cột cột trong cung sa bảo vệ chỉ ngay pi chúng như cai hà chẳng lai chẳng phuông ba chụp tại phật tử po từng lai bùn bạc ca ayu văn nã sắc hạ phu lệ cầm bấy kri kri lai ba chỉ trong cơ này khi nhóm bạn bồ tát sôm chun po tạo đạo ông phù minh bằng phồn dây ta từng o đại cấp po tam đàn tu sơn na nập nông chín này những khi nhóm bạn từng o này ni chụp tại sầm nang o chụp tại mình nư lo lo ba thơm na ti chất ti ngay chụp tại sắc đầy sắc sắc đầy sáy ba chỉ trong cơ này khi nhóm bạn ba mỗi tạ đại mỗi bạn đào thổi ca mình được thôi nữa mỗi bạn chui chụp chun đại tỷ ca chun vừa ba ra để coi một mùi mơ khởi chom chom chui mà toàn phê rồi một mùi miền anh mầm muôn nàng khang là tam một phơi mầm muôn làm bay bằng ta thì chun để to thì xa thuộc ba nhiều ba bồ tát bò sinh chỉ miền biển bên cài bạc ca na đài xóm rôm xôm ôm phù minh lục giới ta ba khăn tây nâng ở chi sai đào sầm đạo phục mai bằng phô đại cấp phù tam nan tu sơn an khoang ba chẳng chỉ trong cõi bậc sinh chỉ miền ông phù minh lục gia lục ta ba hạnh đất sâu tọa đo cung cù sa ba lục phù sở đôn ba nẹt minh nhân mùi say ba hay bậc trong ô bậc thầm hay rưỡi mười gọi đô nẹt ở quay bậc to thiết ba ai tụng nẹt tuần non mà tam nhưng cái đây ba tam bong mai cô cái đây phù phốt chôn cái đây ba hay lấy telephone phù nhưng đang đặt lên lời ecran từ sáp này rưỡi mười gọi nó còn ông ecran tv từ ngọc nia ba chẳng nhiều ba bị tắt số mà khôn nông sông group liền ba bố mình biết sao nó không mỗi mình biết sao nó mà chụp cái chụp cái chụp cái chụp cái